Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ja'alan nahara ma'asyan lil bashar, wa ja'alal laila rahatan lil anam, wa arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullih. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallim. Amma ba'du, fa ya ibadallah, ittaqullah wal tandur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, inna khalaqnakum min dzakari wa unsa, wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu, inna akramakum 'indallahi atqakum. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yahillu li muslimin ay yahjura akhahu fawqa thalathi layal, yaltaqiyani faya'ridu hadza wa ya'ridu hadza, wa khairuhum alladzi yabda'u bis salam. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata qati'ir rahim. Allahumma ja'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla, wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Takzim penghormatan lôn tuan, istimewa kepada keluarga besar Teungku Chik Laksamana, baik nyang na di Sawang, nyang na di Lhoksukon, nyang na di Bireuen, nyang na di Matang, nyang na di Lhokseumawe. Banmandum hana mungken kamoe sebut satu persatu. Insya Allah geutanyoe banmandum mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bapak Camat, Bapak Geuchik, Teungku Imum Chik, Teungku Imum Gampông, Teungku Geuchik, abang-abang dari anggota dewan, baik Lhokseumawe, Aceh Utara maupun Aceh nyang kamoe peumulia, serta seluruh abi, ummi, gurée-gurée nyang hana mungken kamoe sebut saboh peusaboh. Tameulakée bak Allah, geutanyoe banmandum nyang hadir di sinoe mendapat kemuliaan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Pakon lam seujarah geupeugah Aceh salah saboh nanggroe nyang hana diteumé jajah di Beulanda? Pakon neupeugah lam seujarah bahwa Aceh nyoe cukup kong, Beulanda hana iteumé untuk jajah treb daripada Aceh, iteumé duek di Aceh nyoe? Bahkan salah sidroe daripada Beulanda dan bukti daripada seujarah nyang jinoe na di Masjid Raya Baiturrahman Banda Aceh. Keutika na sibak kayée jameun, teumpat maté Beulanda ditimbak di peujuang Aceh. Nyan meunyoe bak lôn bukti seujarah, walaupun bak kayée nyan ka dikoh di Zaini Abdullah. Lakée meuáh Bang Panyang. Itanyoe teumasok ureuëng-ureuëng Aceh nyang hana hargai daripada seujarah. Padahai meunyoe taneuk peugét payong, pakon han tapeugét payong di sampéng daripada bak kayée nyan? Pakon bak kayée nyan jameun keutika Beulanda ditamong u Aceh? Watée dikalon bak kayée nyan, ro ie mata Beulanda, pakon? Abu Syik awaknyan pernah maté di Aceh meusimbah darah. Tapi dikarenakan ka dikoh bak kayée nyan, Beulanda seunang. Neupeugah lam ureuëng-ureuëng peugah teungku-teungku sekalian, bansa nyang paleng brok, bansa nyang paleng anco, nanggroe nyang paleng brok adalah nanggroe nyang meulupakan daripada seujarah bangsanya sendiri. Ulôn tuan lakée meuáh teungku. 2016, ulôn tuan ba ureuëng syik ulôn tuan jak meu-ubat keudeh u Peneng. Trok u Peneng, neukheun di ureuëng syik ulôn tuan, di ureuëng syik agam ulôn tuan, "Junaidi, uroe nyoe ka trok u Peneng tajak meu-ubat, itanyoe beutrok tajak bak rumoh seujarah P. Ramlee." Watée trok bak rumoh seujarah P. Ramlee teungku, ureuëng syik ulôn tuan mungken nyang ka tuha begitu mengenal daripada P. Ramlee. Ulôn tuan hana meuturi daripada P. Ramlee. Neukheun daripada ureuëng syik ulôn tuan, "Hai Junaidi, beutateupeue di gata, walaupun hinoe di Penang, walaupun hinoe di Malaya, walaupun hinoe di Malaysia, bahwa T. Ramlee, P. Ramlee nyan meurupakan ureuëng geutanyoe Aceh. Geutanyoe ureuëng Aceh hana taturi P. Ramlee, tapi deungon bangga awak-awak di Malaya, awak-awak di Penang disebut P. Ramlee meurupakan ureuëng daripada Malaysia. Tapi di tanyoe tuwoe bahwa sejarah yang kita lupakan. Teungku sekalian yang kamoe peumulia, maka uroe nyoe lôn hanya menyambung nyang geupeugah di Pak Camat, di ureuëng syik-ureuëng syik tanyoe banmandum. Uroe nyoe meurupakan uroe nyang cukup bahagia. Seandai jih Teungku, banmandum daripada geutanyoe tapeugét acara lagée nyoe rupa, tapeusapat geunareh geutanyoe, tapeusapat waréh geutanyoe untuk takalon soe daripada ureuëng syik geutanyoe, tabeudôh-beudôh tapeugét persatuan. Insya Allah Teungku, Aceh geutanyoe nyoe, bahkan Indonesia akan maju. Pakon geutanyoe Indonesia hana maju-maju, bahkan Aceh hana maju-maju Teungku? Geutanyoe bansa Aceh, lakée meuáh Teungku, termasuk bansa nyang peutuwoe daripada sejarah. Bék lé jiôh tapeugah u ateueh Teungku, sejarah-sejarah lawét nyoe nyang diperjuangkan di ureuëng-ureuëng geutanyoe begitu mudah kita lupakan. Uroe nyoe lakée meuáh Teungku. Abdullah Syafi'i nyang tapeugah nyang cukup geuperjuangkan Aceh, uroe nyoe sang-sang hana soe meuseubut pih nan lé Abdullah Syafi'i Teungku. Nyan bék lé tapeugah jiôh kepada Teungku Laksamana, kepada hal-hal nyang ubit mantong geutanyoe tuwoe. Maka uroe nyoe cukup gét. Teurimong geunaséh ureuëng syik-ureuëng syik kamoe. Nyoe lagée neupoh kamoe aneuëk-aneuëk muda. Lagée neucok cinuek, neucinuek kamoe-kamoe muda. Seakan-akan geuneuk peugah di ureuëng syik-ureuëng syik geutanyoe, "Hai aneuëk-aneuëk lôn, hai cucoe-cucoe lôn, hai waréh-waréh lôn, bék tuwoe tapada persatuan, bék tuwoe di geutanyoe tapeugét acara-acara lagée nyoe rupa, supaya pakon nak teuingat dari mana kita asal mula, pat toh taasai muasai daripada bansa nyang cukup mulia nyoe." Teurimong geunaséh abi sekalian, doa ulôn tuan kepada droe mandum beupanyang umu Teungku. Beumudah raseuki, beumudah geubri di Allah singoh. Karena teumasok, karena na ureuëng tanyong meunoe mi bak lôn. Mi. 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 Karena meunoe ureuëng inong meunoe hana soe meuhôi mi. Tanyoe meunoe Teungku, ureuëng inong kadang-kadang tuwoe, padahai hebat tanyoe gara-gara ureuëng inong. Bék paham. Meunyoe na ureuëng tanyong bak lôn, soe hebat ureuëng inong ureuëng agam? Hebat that ureuëng inong ureuëng agam. Ureuëng agam kalon hana-hana ureuëng inong. Jadi kalau ureuëng agam hana ureuëng inong, sipak pluek aqua watée geujak. Nyoe Teungku, ilôn hana lôn patéh hebat that ureuëng agam. Aci kalon ureuëng agam nyang tari ureuëng inong sampéng Teungku. Bak-bak jak meugaya, pakon tari ureuëng inong. Jadi kalon ureuëng agam nyang tumbon-tumbon ureuëng inong Teungku. Bak-bak jak leumoh bacut Teungku. Pakon rayeuk that sampéng Teungku. Maka nyang peureulée keuneuk peugah Teungku meunoe Teungku, hebat that ureuëng inong ureuëng agam. Tapi dari bunoe ulôn tuan deungoe hana soe meusidroe pih nyang peugah penghormatan keu ureuëng inong, hana Teungku. Sang-sang di ureuëng agam nyang paleng hebat. Meunyoe tacék-cék lam sejarah, bahkan Cut Nyak Dien, Cut Mutia, ureuëng inong-ureuëng inong nyang hebat, nyang peumeurdeka nanggroe, nyang ba nanggroe lam sejarah nyang cukup mulia. Salam hormat kepada ureuëng inong. Ha, bak dada lom. Cék gla. Oh, akhirnya hana upu. Mi sekalian nyang peumulia di Allah Subhanahu wa Taala. Mak, Mi, salah saboh syarat tamong syeuruga beugét silaturahmi. Soe peugah? Nabi. Kon lôn. Bismillahirrahmanirrahim. La yadkhulul jannata qati ay qati'ir rahim. Tidak akan pernah masuk surga, han akan tamong syeuruga ureuëng-ureuëng nyang peuputoh-putoh silaturahmi. Maka na ureuëng tanyong, "Teungku, wan, singoh di geutanyoe lam syeuruga peue buet Teungku?" Dua boh buet tanyoe lam syeuruga. Nyang phon buet geutanyoe lam syeuruga adalah menikmati daripada rahmat Allah Subhanahu wa Taala. Rahmat nikmat Allah nyang geupeutrön u donya nyoe Teungku barô 1%. Geukubah di Allah 99% teuk keupada ureuëng-ureuëng nyang tamong lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Lheueh tanikmati daripada rahmat ngon nikmat Allah, nyang keudua singoh lam syeuruga, buet geutanyoe meujak-jak silaturahmi Teungku. Meujak-jak silaturahmi. Lôn jak bak Teungku Pulan, Teungku Pulan jak bak Teungku Pulen, Teungku Pulen jak bak lôn, nyang keu nyan buet lam syeuruga. Maka salah saboh daripada sifeuet ahli syeuruga adalah ureuëng-ureuëng nyang menyambung silaturahmi. Maka han mungken tamong syeuruga ureuëng-ureuëng nyang galak-galak peuputoh-putoh silaturahmi tu. Nyoe lakée meuáh. Bak tanyoe meunan, kadang-kadang putoh silaturahmi kon gara-gara hebat that masalah. Gara-gara dukungan keu dewan. Meulhö sabe keudroe-droe. Saboh piléh Teungku Jufri, saboh piléh Teungku Nazir. Kadang-kadang na nyang galak keu Teungku Tantowi, kadang-kadang na nyang galak keu Teungku Tarmizi. Kai tanyoe gara-gara nyan muprang sabe keudroe-droe. 50 ijok péng rela di geutanyoe untuk hana tatamong lam syeuruga Allah Subhanahu wa Taala. Nyan nyang 50. Na nyang laén lom. Jadi meunan Teungku. Ka jeuet cit dewan agak manyang Teungku. Kadang-kadang di geutanyoe gara-gara piléh geusyik Teungku lam gampông. Piléh lorong lam gampông, rela tameucre bé. Ilôn meunyoe keu kah, mama ku hana kuturi lé. Ilôn meunyoe keu kah, ka kalon mulai uroe nyoe kah ngon lôn putôh hubungan silaturahmi. Rela Teungku, geutanyoe tabayeue harga nyang mahal untuk kemudian tidak memasuki syurga Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe lakée meu'ah. Maka mak uroe nyoe watée meurumpok, pakon geupeugah di Pak Camat bunoe Teungku, nyang sambong silaturahmi lakée meu'ah Teungku, nyang phon mudah raseuki, aci neukalon. Ilôn barô lôn teupeue Teungku, phon cék na roh cit keuluwarga u Sawang. Hana teujalok teuh. Tinggai kota Lhokseumawe, peugah droe awak kota, rupa jih awak gampông cit. Aci neukalon, ilôn barô muphom keuluwarga Laksamana nyoe cit Laksamana Teungku, na Teungku Tantowi. Lôn pike meurumpok ngon lôn Teungku di Panggôi, lôn pike cit ureuëng Panggôi. Rupa jih ureuëng hinoe dasar asli. Pakon tapeugah mudah raseuki lakée meu'ah neu kawöm-kawöm teuh syahara nyang dewan-dewan nyoe. Paleng kureueng watée na geutanyoe gasien, watée na geutanyoe putôh, maka di dewan nyoe keuh nyang bantu Teungku. Meunyoe kon syahara, soe lom taneuk bantu. Meunyoe kon keuluwarga, soe lom taneuk bantu Teungku. Nyang bék meunoe, watée peureulée su, peureulée su keupada keuluwarga, watée na biaya bacut ka keu keuluwarga, nyan cukôp hék lom. Nyoe lakée meu'ah Teungku. Maka hinoe takalon meurumpok deuh, patéh jeuet lôn buet na. Oh, na buet bacut idéh di Sawang. Oh, na buet di Paék Krueng Mané bacut. Oh, na buet, nyan keuh mudah raseuki. Ureuëng peuputôh-putôh silaturahmi Teungku, hana mudah raseuki. Nyang keudua geupeugah lom bunoe Teungku. Nyang peuputôh-putôh, nyang hana, nyang meunyambong silaturahmi Teungku panjang umu. Lakée meu'ah. Aci neukalon abua-abua tanyoe nyang duek hinoe kan mantong muda-muda Teungku. Dibanding nyang duek idéh. Aci neukalon. Aci neukalon ureuëng nyan Teungku, seumangat-seumangat that luar biasa neukalon. Geukhém, uroe nyoe lôn yakin cukôp seunang watée geukalon geunarih. Watée geukalon waréh seunang até. Kadang-kadang ka tuha cucoe ngon gobnyan Teungku. Pakon, i cucoe tukang peuputôh silaturahmi, di ureuëng nyoe tukang sambong silaturahmi. Maka sambong silaturahmi panyang umu pakon meukhém-khém Teungku. Neu dari bunoe lôn peurati Teungku. Ilôn poh 9 ka trok keunoe. Poh 9 ka trok, poh 12 acara. Han tajak, nyang undang Pak Jamal, sekdis lôn, dipecat teuh. Oh tajak lagée nyoe rupa keujadian. Treb preh ngon ceuramah. Nyoe meunyoe tajok keu amplop Teungku, beutreb amplop preh ngon amplop ceuramah Teungku. Ilôn ka lheueh lôn peugah bak Teungku Jamal, "Teungku Jamal, ilôn na acara di Aceh Tamiang malam." Hana peue neujak siat, poh 9 tamulai, poh 10 ka seuleusai. Bak peugah. Maka ilôn meunyoe lagée nyan ureuëng Teungku, meunyoe Pak Jamal geuneuk ék keu dewan, maté kèe han kupiléh. Janji hana geuh. Hai nyan model-model janji ureuëng Teungku. Ék tajeuet piléh Teungku. Nyang ka lheueh nyoe ka keuh cit ka meunan-meunan dum. Nyang laén teuk. Mi sekalian, abi sekalian nyang peumulia di Allah. Aci neukalon lôn kalon hinoe bunoe, hinoe bunoe duek phon. Lôn kalon soe nyang trok geukhém. Oh, piôh, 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 piôh. Piôh, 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 piôh. Bak khém nyan keuh panyang umu. Mak, na peureulée panyang umu? Bukan MS Glow. Mak, na peureulée panyang umu? Bukan Wardah atau skincare-skincare nyang laén. Meunyoe peureulée panyang umu, khém beutiga. Na deungoe? Mulai eunteuk woe ngon lakoe, neu ureuëng inong. Ureuëng inong kadang-kadang pakon leubeh mudah tuha ngon ureuëng agam. Geumeukawen sama umu, sama-sama umu 25 thon geumeukawen. Watée trok umu 40 dah takalon sang-sang watée geuba peurumoh, dah pike geuba mak geuh. Tuha hi ureuëng inong. Pakon leubeh tuha hi ureuëng inong? Meukreuop tiga that ureuëng inong. Di ureuëng agam neu dua keudè, dikengkeng, dikengkeng, dikengkeng. He, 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 he. Maka hi, hi, awet muda laju. Cit kalon ureuëng inong. Mak, Meunyoe peureulée daripada awét muda beukayém meukhém, aji khém tiga lé. Rupa jih maken geukhém maken ngeri. Mak sekalian nyang peumulia di Allah. Nyang keudua barô lôn teupeue, i Pak Camat aléh patéh geuteumé hadis bahwa meunyoe meunyambong silaturahmi nyang terakhir geupeugah awét muda. Nyan payah mita hadis Pak Camat. Meunyoe panyang umu, mudah raseuki, na geupeugah Nabi, tapi meunyoe awét muda, kèe hana kudeungoe. Nyan Pak Camat payah mita dali. Tapi nyang peureulée keuneuk peugah Pak Camat mungkin awét muda ngon takeng khém meunoe. Neu mak meunyoe ureuëng beungéh-beungéh, di sampéng-sampéng rumoh beungéh-beungéh, watée keuneuk teubiet. Krok meunan. Cit kalon. Maka watée takeng khém meunoe, maka geutanyoe awét muda. Ibu-ibu nyang barô trok duek aju. Teulat trok peugah musyawarah lôn inan. Nyoe hai tak glak tu ureuëng inong. Ureuëng inong seumaloe sidom dum, soe ngon rumpok peugah haba. Duek lé, enteuk peugah haba lé baju. Alhamdu, nyoe tanyoe ucapkan meunandum alhamdu. Semoga nyoe Teungku beuberlanjut. Lôn Teungku teumasok keuluwarga besar, Pak. Lôn meunyoe keuluwarga besar Gadeng. Gadeng tu. Kamoe keuturonan Gadeng. Ma ban tatawi meunoe keu jameun, ka habéh Gadeng. Susah rumpok bacut. Cukup meuhinang. Jadi kamoe Teungku Gadeng. Lôn bang panyang, meunyoe Kandang ku, lôn i Fitri Teungku. Seupupu Bang Amat Kandang. Nyan kak lôn, ayah i Fitri ngon ayah lôn adék aduen ku. Gami ku. Cuma hana kuék dewan sagai. Nyang ku. Lôn ngon peurumoh Amat Kandang Teungku, adék aduen Teungku, kak lôn nyan. Ayah gobnyan, adék kandong daripada ayah lôn tuan. Hana peugah-peugah bak gob, tapi watée peunteng payah peugah Teungku. Kareuna inan iduek mom Teungku. Kareuna meunyoe jinoe tapeugah droe Teungku mantong, Teungku-teungku lakée hambong Teungku. Nyoe, maka keu nyan peureulée geunaréh Teungku. Nyan meunyoe bak gob Teungku, meunyoe tameulheueh idéh u Krueng Mané, tiba-tiba taba meu'en bola keudéh u Krueng Mané dan tapeugah droe, "Hai kah keuluwarga soe?" "Keuluwarga Laksamana." Meujungkat gob Teungku. Ideungoe mantong Laksamana Teungku, meujungkat Teungku. Itanyoe lah hana patéh Teungku cit kalon lam rumoh tangga. Rumoh tangga meunyoe adék aduen adoa kompak Teungku, gob-gob yoi keunoe. Tapi meunyoe hana kompak Teungku, meunyoe hana persatuan lam rumoh tangga, acin kalon Teungku, beuhe gob ngon keunoe. Ipeukaru adék geutanyoe, ma mantong jak. Hai! Kurang ka boleh. Kau punya boh yang adék ke, engkai kau. Igob pikiran, soe si agam nyan. Tapi bat, bai peukaru adék. Ah, peukaru aju. Hana peue, peukaru aju, lanjut, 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 hana masalah. Mak, persatu. Beugöt persatu. Bék putôh-putôh silaturah. Ureueng inong, ureueng inong, jaga persatu. Nyoe kadang-kadang tanyoe meunoe, watée gét ngon gob, watée brok ngon droe. Peue yaya tanyoe. Nyan agak meuprokasi bacut. Hana patéh Teungku cit kalon lawét nyoe. Gét ngon gob, brok ngon droe. Jameun teuingat lôn phon cit, nyoe lakée mah, Bang Tantowi, lakée mah, Bang Panyang, Bang Nazir. Kamoe Teungku-teungku ngon anggota dewan nyoe beutong. Man hôi neuba péng awaknyan meunyoe ka ijok keu Teungku. Nyoe hai. Maka geupeugah meunoe Teungku, itanyoe meunyoe kon jeuet keu ureueng meuileumé, beujeuet keu ureueng kaya. Bantu ileumé. Nyang keu kamoe keuneuk jok nyang beumanfaat, laén pane na. Mak, neukalon jameun, mak. Itanyoe lam gampông kong, lam gampông. Lôn kalon nyang ka agak meureuh-meureuh bacut thon-thon 2000. Jameun lakée meuáh, mak. Lôn teuingat that watée ubit-ubit. Lôn hana that tuha lom, mak. Peuet lhée barô. Acin kalon jameun. Geuhôi lôn lé mak. Junaidi. Noyak ilée. Nyoe, mak. Icok empat kuah pliek bacut jak jok keu ureueng sampéng rumoh. Keu ureueng sampéng rumoh teuingat. Ilôn jak hôi watée nyan. Da. Da. Assalamualaikum. Salam, Putra Junaidi. Empat geujok imak kuah pliek bacut. Neu nyan. Nyan bentuk kedekatan persaudaraan yang cukup. Itanyoe hana uroe nyoe. Neukalon uroe nyoe boh limeng payah tamita sampéng rumoh. Meunyoe jameun na boh limeng sampéng rumoh, Teungku tinggai takuk mantong. Kak Ni! Kak Ni! Kak Ni boh limeng dua boh bah. I Kak Ni lam rumoh jaweueb, "Ah, cok aju." Dua boh beulasing. Pokok jih meunan nyoe Teungku jameun. Jinoe hana lé Teungku. Ilakoe tanyoe supir moto Teungku. Ya kan? Malam-malam geuwoe poh 1 malam supir truk Teungku. Supir LR tu, supir-supir moto lintas Sumatera Teungku. Geuwoe malam-malam jameun Teungku cit kalon. Geukheun bak mi, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Dik, thèk deuk. Hana pajoh buah jalan meunoe." "Hana, bang, thèk deuk." "Peue pajoh man?" "Hana sapeue na, bang, sapeue tai rumoh." Cit ka lakèe bak kak sampéng cit na boh-boh manok. Jak u sampéng. "Assalamualaikum, Kak Dah." "Salam." Gohlom deungon, gohlom. "Na boh saboh?" "Na lam kulkas ya, cok." "Peue neukhém dan lé?" "Boh manok nggu." Mata jiôh pikiran nyoe. "Na boh manok saboh?" "Na." "Jak cok." Neu ureueng jameun, mangat udép jameun. Jinoe kon Teungku lôn kalon. U sampéng rumoh hana jok lé. Ho jak jok, bak jiôh keudeh. Ba keudeh, taposting, peugah kuah plik posting jinoe tu. Peuék tu, "Alhamdulillah, kuah plik hari ini." Ngon ureueng di sampéng rumoh Teungku hana teupeue jak jok, ureueng jiôh keujeueng-jeueng ideh keurueng manoe ho, nyan baru tajak jok. Acin kalon Teungku. Sampai Nabi neupeugah lam saboh hadis Teungku, "Apabila engkau memasak daging, faksir maraqaha, maka perbanyak kuahnya." Meunyoe han ék tajok eungkôt sie, paleng kureueng tajok kuah. Bèk pintoe syeuruga tatôb. Neu kadang-kadang masalah-masalah sepele, bunoe tapeugah masalah partai nyoe. Beda Demokrat ngon Gerindra. Awak Gerindra meulhö ngon Demokrat, awak Demokrat meulhö ngon awak PA. Lakèe meu'ah, peue tameulhö lom? Cit péng tujuan, hana payah lé tameulhö sapeue, kecuali memang tanak muprang-muprang Teungku. Neu Teungku jameun, nyoe lakèe meu'ah nyoe. Bèk tatôb pintoe syeuruga. Kadang-kadang masalah bak limeng sampéng Teungku jeuet keu masalah, masalah bak jambèe. Nyang iduek bak jambèe inan, iduek bak mamplam inan Teungku ka jeuet keu masalah. I Nabi trok keunan geupeurunoe tanyoe na bèk putôh silaturahmi ngon ureueng sampéng rumoh, neukalon iduek bak mamplam sibak sang. I bak mamplam nyan pih lucu Teungku, boh watèe tanyoe ôn ateueh gob. Nyan Teungku. I Nabi geuyue kiban, geuyue peugah, geuyue hôi ureueng sampéng rumoh, "Kak Ni, nyak kiban tapeugah bak mamplam Kak Ni neukalon ôn kôb le rhot bak droen, hom bak droen, meunoe han mantong jeuet. Nyoe Kak Ni kon, eunteuk boh mamplam nyang rhot u lampôh droeneuh, neucok keu droeneuh keudeh. Nyan ôn-ôn nyang rhot nyan neusampôh seukalian." Kon mangat até, i tanyoe kon ôn tayue sampôh, boh mamplam nyang na lam lampôh gob tatarek Teungku, puam keunoe lampôh tanyoe Teungku. Nyan gara-gara silaturahmi putôh, ka hana peugah-peugah haba 3 thon, 4 thon gara-gara nyan. Kadang-kadang na lom masalah silaturahmi putôh Teungku gara-gara ék iték ék manok. Acin kalon Teungku, iték rumoh nyan ijak keunoe. Inoe mungken iték sakét pruet, mungken ka lheueh ipajoh picai bunoe ideh. Watèe trok keunoe itoh ék Teungku. Geu-eu dek kak rumoh nyoe geucom. Nyoe pasti ék si iték keu sini nyoe. Kuteupeu bèe-bèe hi sini nyoe. Gara-gara ék iték ka meulhö-meulhö Teungku. Nyoe lakèe meu'ah lom. Kadang-kadang gara-gara aneuk miet mayang-mayang. Aneuk miet nyang mayang-mayang pura-pura, ureueng syik nyang beungèh bit-bit. Geupeugah, "Teungku, jeuet beungèh-beungèh Teungku, jeuet. Bèk leubèh 3 uroe 3 malam." Nyan nyang ka leubèh 3 uroe 3 malam, ya lakèe meu'ah aju ateueh. Geupeugah lé Nabi lam saboh hadis Teungku, "La yahillu li muslimin," hana haleue Teungku, hareuem bagi sidroe muslim, "yahjura akhahu," beungèh-beungèh kepada tetangganya, beungèh-beungèh kepada saudaranya, "fauqa tsalasi layal," leubèh daripada 3 uroe 3 malam. Meurumpok, "yaltaqiyani ya'ridu hadza wa ya'ridu hadza." Watèe meurumpok, hana kalon wie uneuen Teungku, boh-boh. Ipo jih. Hana kalon-kalon. Nyan kiban Teungku nyang paleng gèt. "Khairuhum alladzi yabda'u bisalam." Nyang paleng gèt, nyang phôn, nyang jak bisa saleuem. Ngon keuluwarga beugèt, ngon teutangga beugèt, ngon kaum tanyoe beugèt. Kareuna lakèe meu'ah, nyoe lakèe meu'ah, Pak. Dua boh ureueng nyang bèk peunah tatinggai, Pak. Lhèe boh tatamah saboh teuk malam nyoe. Ilôn ék teungoh sang. Ilôn Ku Jamal bu hana hinoe. Lôn balek aju teuk. Kamoe nyoe paksa that hom lah. Nyoe babak paksa meunan. Mak, ayah, lhèe boh ureueng nyang hana ipeutinggai geutanyoe. Phôn, ngieng keunoe. Meunyoe tanyoe gèt ngon ureueng nyan. Nyang phôn nyang hana geupeutinggai geutanyoe ureueng syik. Ureueng syik adak ipeugah di gob geutanyoe pancuri. Adak ipeugah geutanyoe brok that teungku. Adak ipeugah geutanyoe peurampok, peumbunoh, tapi bak ureuëng syiek teutap geukheun, "Han mungken aneuëk lôn meunan, ka that akai aneuëk lôn nyan. Nyan aneuëk lôn boh até lôn, peue ipeugah pancuri, ka cit kan pancuri jih." Mak teungku, hana patéh. Mak han mungken geupeutinggai tanyoe. Hana patéh bantan tawi, aci tamong peunjara bang. Igob han ijak, tapi mak teutap geujak bang. Mak teutap gak saweue aneuëk lôn. Hai aneuëk droe meunoe-meunoe peugah, "Aku patéh aneuëk lôn." Adak lam peunjara teungku, jak saweue. Pakon? Mak han putôh-putôh darah nyan. Nyang keudua, nyang meunyoe gét ngon gobnyan, nyang phon mak, nyang keudua, peurumoh teungku. Ngon peurumoh beugét. Beutôi mi? Nyang peugah beutôi nyan berarti hana gét lakoe geuh. Kalon keudroe keudeh. Ngon peurumoh beu. Tapi tanyoe meunyoe seutia ngon peurumoh, peurumoh akan seutia ngon geutanyoe. Tapi meunyoe geutanyoe brok ngon peurumoh, peurumoh leubeh bisa, leubeh gét, leubeh brok daripada gobnyan. Beutôi, mak? Mak, beutôi. Peurumoh toh nyang paleng gét? Nyoe lakée meu'ah, peurumoh phon. Nyoe lakée meu'ah, inoe nyang na peurumoh keudua lakée meu'ah ngu. Peurumoh phon teungku paleng gét. Meunyoe peurumoh keudua lakée meu'ah ngu. Watée sakét jak jok bak peurumoh phon. Nampak kacok lakoe. Lakée meu'ah ngu. Mak, poncék, ilôn hana muphom padum boh. Meunoe nak peugah poncék. Itanyoe tabeujuang phon ngon peurumoh phon. Nyoe bék ka kaya, watée ka na péng, watée ka hayeue, ka viral, ka meukawen dua. Hah. Nyan gu, cukup bahaya teungku, meusambo buet teuh. Nyan teuk ikoh gu, irok kén teuk. Kén nyoe mangat, kén-kén, kén-kén minoe. Ilôn itakak teungku teuk. Cukup bahaya tapeugah nyan gu. Ha, oh meuhambo. Nyoe lakée meu'ah gu. Asai ka kaya ka kawen dua boh. Teungku, soe nyang paleng seutia? Peurumoh. Nyan soe peugah? Para ulama teungku, "Al-mahabbatul ula la tunsa fiha," cinta pertama tak akan terlupakan. Cinta phon teungku. Jinoe peurumoh keudua na ureueng inong galak keu Bang Tantowi, biasa anggota dewan. Jinoe nyan meunyoe na ureueng inong nyang galak keu Poncék, anggota dewan. Jinoe meunyoe na ureueng inong nyang galak Teungku Junaidi, biasa ka viral. Jameun watée teungoh meuraéh-raéh, maka peurumoh phon nyang paleng cinta. Maka tanyoe peuleuheun nyang na harta, jabatan, keukuasaan, Teungku, nyoe lakée meu'ah bang panyang. Nyoe dari cara ureueng khém agak hana mangat bacut nyoe. Lakée meu'ah bang panyang. Bang Nazir lakée meu'ah. Ha? Nyoe lakée meu'ah nunggu. Hai mak, itanyoe watée ka na harta, na keukuasaan, maka terakhir yang menjadi ujian wanita. Lakée meu'ah nyoe. Nyang phon na harta, watée ka na harta ka yue ék keu anggota dewan. Watée ka ék keu anggota dewan, cit ka na ureueng inong galak. Nyoe lakée meu'ah. Lôn Teungku ramé that ureueng inong nyang lakée-lakée meukawen ngon lôn lawét nyoe. Han udeb Teungku. Han Teungku. Kujaga that-that Teungku. Hanco-hanco nyang trok Teungku. Meunyoe agak-agak lumayan hom nyan payah tapertimbangkan Teungku. Nyan bak nyan sunnah Nabi Teungku. Bék malée deungon peurumoh phon Teungku. Tari jih ngon peurumoh keudua. Nyoe lakée meu'ah nyoe. Ilôn han lôn tem sagai Teungku. Pakon? Jameun teuingat lôn Teungku. Lam ujeuen ngon Honda Teungku jak dakwah Teungku sampoe trok u Sawang, Krueng Mané, keudeh u Bireuen, u Langsa ngon Honda jak. Watée woe ipreh i peurumoh. Abang, baru abang woe. Ya, na.